Nniɣ-am akken qqaren, ǧǧin-aken bla ḥseb wenseb. Ay yemma, leḥseb, leḥseb wenseb, mačči leḥsed. D ayen i tettxerreb, yekker-d ufrux ad as-yeqqeḍ bab-is. Maɛlic. Nniɣ-awen, ǧǧin-aken bla ḥseb wenseb. I wakken ad neḍyeb afettus n mmi-twen Belqasem, a yelli-tneɣ Malika. Mreḥba yis-wen, ɛeslama-nwen, axxam d axxam-nwen. Imeɛna nekkini a wetma sɛiɣ ccuruṭ. Ma tent-qbilen, Allahumma barik. Ur tent-qbilen ara, ḥedd ur inni i ḥedd. D acu-tent ccuruṭ-agi-nwen? Ccerṭ-iw amezwaru akked wagi akk i d ṣṣeḥ, nekkini mmi Belqasem ilaq ad iɛic weḥd-s. Axxam weḥd-s neɣ muli ala. Ccerṭ-agi meqbul. Mmi-twen ad izdeɣ weḥd-s, ad iɛic weḥd-s, ulac amɣar, ulac tamɣart. Ad iṭṭes melmi s-ihwa, ad ikker melmi s-ihwa, ad iffeɣ akken i s-ihwa. Ha, acu nniḍen? Ccerṭ-iw wis sin, nekk Belqasem-iw ur ixeddem ara. Mačči ala ad ixeddem lecɣal n wexxam akkit ttrebga, ad yerr ad itteffeɣ ṣṣbeḥ armi d tameddit ad iṭṭef berra axxam. Aya, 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 ur ixeddem ara, yerna aya kulci ad t-ixaṣṣen. Aha. Akken s-ihwa akken, ma yebɣa ad ixdem, ad ixdem, neɣ akka Malika, akken nemsefham. Ma yebɣa ad yeqqim deg uxxam, ad yeqqim deg uxxam. Aha, Malika, Allah ibarek, d tajenyurt di leqraya taɛlayant tadelsant, neɣ amek akken tura. Tesɛa idrimen, axxam yella, takeṛṛust tella, ma yebɣa ad iffeɣ, ad iffeɣ, ma yebɣa ad yeqqim, ma yebɣa ad ixdem, akken s-ihwa akken. Ccerṭ-iw nniḍen, nekkini Belqasem-iw yesɛa imeddukal-is, wasmi meẓẓiyit akkenni. Ṣafi, tteffaɣen, ttḥewwisen, ttemyagaren, ttcanjin akka ciṭuḥ l'air, xeddmen lqaɛdat. Ma d abiya ad iqqim akkagi, toujours ad itteffeɣ d imeddukal-is, ad ittekkes lxiq. Ilaq ad yettcanji ciṭuḥ, mačči deg uxxam kan ay yettɣima. Ad iffeɣ d imeddukal-is. Neɣ a Malika, maɛlic? Ad iffeɣ d imeddukal-is. Ma yebɣa ad ikeyyef normal. Ccemma diɣ normal a Malika, yak? Malika tḥemmel ccemma. Ad iffeɣ d imeddukal-is, ad isehher, ad iruḥ ad ixdem piknik, ad ixdem akken s-ihwa. Ad ihenni kan yelli, ur sɛun ara les problèmes. D ayagi kan. Ccerṭ-iw nniḍen a wetma, diɣen akit nekk ilaq mmi ad itterzaf. Mačči mi yezweǧ dayen ur t-ẓerreɣ ara. Lminimum, lminimum 15 n yum ad d-iruḥ ad t-waliɣ. Neɣ ad merrḥeɣ. Ahan Ǧamal meskin, mmi-s ɛemmi-s, yuɣ yiwet akkenni ujadur, tuɣ-it yeɛni, tuɣ-it tura, nutni i yettaɣen. Tuɣ-it yiwet akkenni ujadur, ad tectaq-it yemma-s, ad tezza tasa-s fell-as. Ɛeddan tmanya wagguren ayagi tura i tɛedda tmeɣra, ur t-nwala, ur d-itterzaf, ur d-ittruḥu, ur tettruḥu yemma-s. Teḥbes-it kan deg uxxam, ḥaca lminaj, ccɣel, asewwi, tenɣa-t meskin. D ayagi i ccuruṭ-nwen? Rnu-d a wetma, rnu. Lḥaǧa taneggarut a wetma, Belqasem-iw yesɛa aqraḥ n wammas meskin, ccifuɛ-as. Yesɛa les nerfs discals. Ṣafi ccɣel ilaq ciṭuḥ ciṭuḥ. Mačči ay terremt dinna d abuni, ciṭuḥ i telwiḥt, ciṭuḥ i terwiḥt, akka. Acu ara m-iniɣ, ttawil lḥemdullah yella. Malika texdem akk ttawil i leɛmer-is. Ad s-yishil ccɣel n uxxam. Lemwaɛen, tella tin akken i yessiriden lave-vaisselle. Iceṭṭiḍen, ila machine à laver. Isem-is tura, ila upitran ma yebɣa ad yeɛrek lesfenǧ neɣ aɣrum, s upitran. Ila micro-ondes, ila l'aspirateur, ad yesɛeddi kan akka, akka tecɛel lḥala, ad iɛic am sselṭan, ulac acu ara t-ixaṣṣen, kkes aɣbel. Wali di kulci mebruk, tiɣratin. tissit yak ur s-ɣrateɣ ara. Lḥemdullah mi d-yewweḍ wass-a. Ad awḍeɣ s axxam, la première des choses ad xedmeɣ, ad bdiɣ isem n Facebook. Ad semmiɣ Malika, épouse Belqasem.